بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса, Рамазан айны артдагъы 10 да гюнню гьакъындан ва дагъы да герти тавба этген адамланы гьакъындан гетген жума хабарлагъан эдик. Тавба этеген условияларын, нечик этме тарыкъ. Гьали, иншааллагь, бу жума эсгерме сюемен бир адамны, герти тавба этген адамны оьзюню хабарын. О адамны да аты Фудайл бин Айял деген гиши. Нечик адам болгъан бу? Бир-бир адамлар бола, къарасагъыз, шондан адам болмай деп ойлашагъан адамлар. А о буса 50-60 йыл межитге юрюп тургъан адамлардан минг керен яхшы болуп къала ахыры. Уллу имамланы, валилени сёзю бар: «لو سخرت من كلب لخشيت أن أحول كلبا», – дей болгъан. Эгер мен итни мысгъылласам деген, мысгъыллап ойнасам итни, мен къоркъар эдим, Аллагь мени итге айландырар деп айтып деген. Шончакъы да мысгъылламакъ, адамны тёбен гёрмек эрши зат. Аллагьу Таала шону ерине сени салып къоюп да болагъан зат. Шо адамдан яман этип де къоюп да бола. Гьали мен бугюн хабарлама сюеген гиши кимдир? Фудайл Айялны уланы. Жагьил улан болгъан. Бек яман яш болгъан. Адамланы юреклерине къоркъув салгъан. Гьатта гьукуматны адамлары да къоркъа болгъан шондан. Яда оьзюню нафсына тийип бола, яда малына тийип бола, яда намусуна тийип бола деп, шончакъы да юртдагъылар ва къотандагъылар ва шагьардагъылар къоркъагъан кюйде шолай бир къоччакъ, къатты, яман улан болгъан. Гиччи адамлар да, уллулар да къоркъа эди деп айта. Гьатта оьзю гьакимлер де къоркъа эди шо адамдан. Не эте болгъан дагъы бу Фудайл? Бу ёл гесивчю болгъан. Караванланы алдын алагъан, чыгъарып адамланы затын бер деп, шу чыгъарып ала болгъан къоркъутуп. Шо айтгъанны берип къойса тюгюл эсе, дагъы ёл болмагъан. «وقد أذهب الأمن», – деп айта. Шу бары да ерде шо саялы парахатлыкъ болуп болмай болгъан деп айта. Яда шу бир шагьаргъа гелген эсе, уже шо шагьардагъы халкъ къоркъа болгъан дей. Шу адам шунда бар деп айта деп. Гьатта Аббаси халифаланы вакътисинде болгъан бу. Артындан адамлар салгъан болгъан, розыскге берген болгъан, гьали бизинче алгъан заманда, бизин вакъти. Шону ким сав кюйде яда оьлген кюйде шону башын гелтирсе, кёп уллу гьакъын беребиз, савгъат беребиз деп. Тек болса да Аллагьу Таала ол адамны сакълагъан, ол адам булан кёп халкъны тюзлемек учун, адамлагъа эс тапдырмакъ учун. Аллагьу Тааланы къолунда адамланы юреклери. Ай, Аллагьны буйругъунда. Аллагь аз замандан алышдырып бола олай да, булай да. Шолай Аллагь сакълай туруп, шогъар бирев де тийип болмагъан, тутуп да болмагъан. Гьали мен муну айтма сюегеним, нечик бир-бир адамлагъа бир аят бек эс тапдырып къоя, нечик Къуран аятланы гючю бар экени. Тавба этген кюю муну да билей. Бир керен бир яшны эшитген бу, Къуран аят охуй туруп. «ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله». Заман болмадымы алай адамлагъа, Аллагьгъа инанабыз деп айтагъан адамлагъа? Бу Фудайл да нечакъы яман болса да, бусурман адам болгъан, Аллагьгъа инанагъан адам. Аллагьу Таала айта, шолай Аллагьгъа инанаман, ахыратын ойлашагъан адамгъа, юреклери Аллагьдан къоркъмагъа, Къуран аятлагъа, жагьаннамны эсгергенде, къабур азапны эсгергенде къоркъуп, оьлегенлени гёргенде ойлашып эс тапма заман болмадымы? Ва ла якуну деп айта. Токътама заман болду деп айта, алдынгилар йимик болмай, китап агьлулар йимик, жугьутлар, христианлар йимик, заман узакъ гете туруп, Аллагьны эсгермей тура туруп, юреклери къасават басды дей. Ай, къоркъмайгъан болуп къалды дей. Нечик бола, гьали алдын биревню башын гесе буса, вагь деп бар халкъ къарай эди шу башын гесе. Гьали буса гиччи яшлар бир киногъа йимик, оюнгъа йимик къарай башын гесегенлеге, адам оьлтюрегенлеге. Адам гюнагьны кёп эте турса, юреги къасават басып, гюнагьны бир оюнгъа йимик эте. Шу гюнагь деп эсине де гелмей этеген зат. Шу шогъар айта, юреклери къасават басды. Шу юрекден рагьму тайып къалагъанда йимик, языкъсынагъан зат тайып къала. Шону йимик Аллагьдан къоркъагъан зат тайып къала. Ва касирун мингьум фасикъун деп айта. Кёбюсю адамлар пасыкъ ёлну сайлай деп айта. Пасыкъ да бола. Шу аятны эшитген Фудайл бирев охуй тура туруп. Сонг не этген дагъы бу? Герти тавба этген адам, муна гьана шулай бола, къарагъыз муну кююне. Шу аятланы эшитген заманда: «Я Рабб, Есим Аллагь», — деп, гёзьяшлары агъып йиберген еринде, юрегине къартылавлукъ гелген, сынгъан юреги булан, сынгъан нафсы булан айтгъан: «Есим Аллагь, къад ана, магъа чы кёп заман болду, ювукъ болду, заман да болду», — деп, шу оьзю этеген затларыны барын да къоймагъа шо ерде негет этип, къаст этген. Сонг къайда барагъанны билмей, авлакъгъа багъып чыкъгъан деп айта. Къараса, авлакъда бир эски уьйге гирген, онда буса бирдагъы бир тайпа адамлар бар, гече, къарангы гече болуп, ёлун гесип токътагъан. Ва булар шагьаргъа гирме къоркъмакълыгъыны себеби, бир-бири булан сёйлегенин эшите буланы. Бирлери айта: «Я, гече бара къалайыкъ шагьаргъа», — деп айта. Булар бир караван йимик савдюгерчилер. Бирлери айта: «Ёкъ, валлагь, эртен болмай туруп бармайбыз. Мунда ёл гесивчю бар, — деп айта, — Фудайл деген гиши. Шо бизин тутса, малыбызны да алажакъ, олар бизге де зулму этежек. Ол адам бек яман адам», — деп сёйлей бир-бирине. Аллагьу Таала ону юрегинде языкъсына деген зат ёкъ деген. Аллагьдан да къоркъуп да билеген адам тюгюл о. Гьукумат да билдирген, шондан сакъ болугъуз деп айтып, бизге къаршы болса, биз огъар къаршы туруп болмасбыз деп сёйлегенин эшите. Бу калималаны да эшитген заманда Фудайл оьзюню юрегине шо айтгъан сёзлер кёк кёкюреп, яшмын яшайгъан йимик гирип гетди деп айта. Къаркъарасына шо ерде къартыллавлукъ гелди дей. Гёзьяшлары токътамай акъды дей. Аллагьдан къоркъуп, шо ерде яш йимик оькюрюп йылама башлады дей. Сонг оьзю-оьзюгер де айтды дей: «Алигьазал гьадд балагъа тугъянук?» Шу даражада, шунчагъа да яман болуп ярайгъан затмы, Фудайл, деп оьзю-оьзюгер сёйледи дей. Сонг о адамлагъа билдирди деп айта: «Менмен шо Фудайл, сиз къоркъагъан, парахат болугъуз», — деп, оланы гече шо барагъан ерине де алып барып, етишдирип, арив савгъат этип, булагъа, булардан дуа да тиледи деп айта. Муна айтма сюеген затым, къардашлар, герти тавба этген адамны шо къаркъарасында шо къартыллавлукъ, гёзьяшлар акъмакълыкъ ёкъ буса, шо англама тарыкъсан, сени тавбанг сухой, ёкъ ону маънасы, о герти тюгюл экенни. Биз Рамазан айны ахырынчы 10 да гюнюбюз. Шу 10 да гюнню ичинде де сени Аллагьдан къоркъмакълыгъынг, йылавунг да гелмей буса, сынмакълыгъынг да, пашманлыгъынг да ёкъ буса, бил, сени тавбанг ёкъ сени. Бек къургъакъ кюйде оьтгере турасан шу Рамазан айны. Сонг не эте дагъы, къарагъыз. Тавба этген адамны шу кюйде янгыз йылав гелип бите къалмайын чы, огъар гёре уже къарышына. Биринчи тавба этген адам къайда къарай, къайда барма сюе? Гьажгъа барма сюе. Шу да тербенди деп айта гьажгъа тавба этмеге, гечеген рагьмулу Аллагьны алдына барайым деп. Оьзюню этген бары да гюнагьларындан ва яман ишлеринден. Баягъы пустынядан таба тербенип, бек гьашыкъ кюйде Аллагьу Тааланы дагъы да аятларын эшитме сюе туруп тербенди деп айта. Тек ёлда ойлаша деп айта бу. Оьзюню Аллагь къабул этермикен? Оьзюню гетген къара яшаву булан, зулмудан толгъан, Аллагьны алдына не бет булан барарман деп, инсан шолай Аллагьдан къоркъагъан адам, тавба этген адам Аллагьдан уяла. Гетген гюнлерине, гетген гечелерине бир гюнагь къалмагъан оьзю этмеген, адамны гьакъы къалмагъан чыгъарып алмагъан, бар халкъ да шагьат огъар, шолай къоркъа туруп бара Аллагьны алдына, йылай туруп ёлну боюна. Тили де, юреги де токътамай, Аллагьдан гечмекни де тилей туруп, но тек къоркъа Аллагьу Таала оьзюню къабул этмей къояр деп. Аллагьу Таала оьзюгер иманны нюрюн салмай къояр деп. Мен тийишли тюгюлмен деп. Тек Фудайл шолай йылай туруп, юрюй туруп, ахыры Маккатул Мукаррамагъа, гьажгъа, Каъбаны къырыйына гирип, Каъбаны таваф этеген аралыкъгъа гире. Къоркъа туруп, башын да салландырып, уяла туруп, шонда баргъан заманда онда да эшите экинчи аятны. Гьали башлап эшитген аятны эсгердик. Бир тавуш бар охуйгъан бир адам Къуран аятны. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Гьей, мени къулларым, деп Аллагьу Тааланы чакъырагъан аяты бу. Оьз нафсына гьаддан озуп, зулму этип, яман гюнагьлар этгенлер Аллагьны рагьмусундан гечмес деп умут уьзюп къоймагъыз деген. Аллагьу Таала гюнагьланы барысын да гече деген, جميعا деген. Аллагьу Таала гечеген, рагьмулу Аллагьдыр деген. Бу аятланы да эшитген заманда юрегине салкъын сув ичип адам нечик ял бола буса, шо юрегине яллыкъ гелди деп айта. Неге тюгюл эсе, бугъар биринчи аят Каъбагъа етишген заманда лап оьзю излейген зат, ёлну бою, Аллагь гечмес деп турагъан зат, Аллагь гечер деп жавап гелди. Шону эшитген заманда бетине де сююнчлюк гелип, Аллагь къабул этмес деген зат да тайып, шатлыкъ гелди деп айта. Аллагьгъа ялбарып, тилей туруп, шолай гьажны ишлерин этип, сюювю Аллагьгъа дагъы да артгъан кюйде бу оьзюню шагьарына къайтды дей. Шо сонг да шагьаргъа къайтгъан заманда дей, فلم يدع مكانا, мен бу адамны хабарлайгъаным, шончакъы яман адам, простой бусурман болуп къалмагъан о. Сени, мени йимик. Бусурманланы уллу алими болуп, уллу валиси болуп, тюз ёлгъа тюзлейген, тарбиялангъан, яман ёлну да танып, таза Аллагьны да танып, шо яман ёлгъа гетмеге не себеплери болагъанын билип, шолай уллу даражадагъы адам болгъан. Юртуна къайтгъан заманда бир тайпа адам бар, гьажгъа барып къайтгъанда йимик яман ёлну юрютмеген къайтарып. Не ерде оьзю шо гюнагь этген буса, шо ерге, шо топуракъгъа барып, шо ерде сужда этип, шо ерде олтуруп Аллагьдан гечмекни тилей болгъан. Кимге яманлыкъ этген буса, шо адам яшавда сав буса, шо адамны гёрюп, барып, намусуна тийген буса да, малын алгъан буса да, бермеге малы ёкъ буса, нечик буса да рази этип, тилеп, гечмекни тилеп, шолай эс тапгъан адам. Гечелер намаз къыла болгъан деп айта, эртен намаз болуп къалгъынча йылай туруп. Гьатта къырыйындагъы адамлар йылай деп айта, шо олтургъан заманда къырыйында олтургъанлар. Имам Гъазали рагьимагьуллагь, шонча уллу имам, шону гьакъындан хабарлай, шу гишини гьакъындан. Шу адам деп айта, бир емишден толгъан терек нечик бола деп айта, шолай имандан толгъан эди деп айта. Шону девюрюнде, шону девюрюнде шону йимик асил къылыкълы, шону йимик динни таза тутгъан, шону йимик уллу халкъгъа пайдасы, баракаты тийген адам болмай деп айта. Шончакъы яман адам. Яраймы дагъы, палан адам алкаш, о тарыкъсыз адам, о битди ону иши деп айтып къоймагъа? Аллагь биле ону ахыры не болагъанны. О саялы Аллагь тюзесин ону, я Аллагь деп, Аллагь адашдырмасын неме тарыкъсан. Битди деп гьукму гесмеге сен кимсен? Сонг да, къардашлар, ону кёп уллу айтгъан сёзлери бар. Юрекни не зат бек адамны бузагъанны гьакъындан айта. ثلاث خصال, уьч зат дей юрекни бузагъан, Аллагьдан къоркъмайгъан этеген. كثرة الأكل деп айта. Кёп ашасанг. Шу даим шу тойгъунча ашап турасан. وكثرة النوم, кёп юхласанг. وكثرة الكلام, кёп сёйлесенг деп айта. Муна шу уьч де зат моторну нечик буза буса, бир-бир затлар шолай иманны юрегин буза. Дагъы да Фудайл айтгъан сёзлерден: «الشر كلها في البيت». Аллагьу Таала бары да яман затланы бир уьйге салгъан деген. Ва шо уьйдеги яман затланы алмакъ учун ачгъычы дюньяны кёп сюймек деп айта. Шо дюньяны сюйсенг, дюньядагъы леззетлени сююп турсанг, алгъасап, шо ахыратдагъы затлардан къалып, шо бары да яманлыкъгъа гирмеклигини себеби дюньяны сюеген саялы. Ва яхшылыкъланы этген деп айта барысын да бир уьйде. Ва ону ачгъычы дюньядан арт бермек деп айта. Ахыратны сюймеклик болса, шо яхшы уьйню ачгъычын ачажакъсан. Дагъы да ким деп айта билсе, оьзю ашайгъан затын таза гьалал зат ашаса, Аллагьу Таала о таза ашагъан зат яхшы амаллагъа тебере деген адамны. Ким гьарам ризкъы ашаса, гьарам зат, сен сюйсенг де, сюймесенг де, къаракъларынгда гьарам зат бар чагъы заман, машингъа яман бензин тёксенг, нечик яман юрюйгенде йимик, шо яман зат бар чагъы заман къаракъларынг яман затгъа теберип тура. Шону асары таймай туруп. Шолай, къардашлар, айтгъан кёп затлары бар. Барын да эсгермек бизин мурат мунда тавба этген адам нечик болма тарыкъны гьакъындан. Гьатта халифалар, бусурманланы башын тутгъан адамлар ихтияр тилей болгъан деп айта. Шогъар янынгдан гирейим, магъа да бир наставлениялар бер деп айтып. Бусурманланы башын тутгъан адамгъа да ихтияр бермей болгъан. Гирме деп. Сен нече халкъны башын тутгъансан, нече халкъ сен саялы ач болгъандыр, нече халкъгъа адиллик болмагъандыр, сен де, мен де бир ерге жыйылсакъ, магъа да шо къутсузлукъ тийме бола деп, шончагъа да шолай адамлардан уже сакъ бола болгъан. Таза турма сююп. Сонг да, къардашлар, Рамадан айны артдагъы 10 да гечеси Пайхаммар алайгьиссалату вассалам межитде гече оьтгере болгъан деп айта. Иътикаф этип. Межитге гирген заманда мен ният этдим Аллагь учун токътамагъа деп. Булай бош жамаат намазгъа гирсегиз де, гюндюз гирсегиз де, гече гирсегиз де, шогъар ният этигиз. Шогъар да кёп зувап болагъан зат. Мен ният этдим Аллагь учун межитде турмагъа, мен шунда тургъан чагъы заманны къойсагъыз, шо тургъан чагъы заман болуп къала. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам артдагъы 10 да гече гьатта оьзюню агьлюлерин де, яшларын да тургъуза болгъан Аллагьгъа ибадат этмеге. Рамазан айны артдагъы 10 да гечесини гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислери бар. Ким иманы булан Аллагьгъа тавба этип оьтгерсе, шо бары да гюнагьларындан гечилер деп айта. Шончагъа да сыйлы артдагъы 10 да гечеси. Гече деп айтмагъа, гече де бармы, къардашлар? Таравигьден гелген сонг эртен намаз болмагъа 3 сагьат арагъа къала. Шу 3 сагьатны оьтгерсенг ибадат булан. Аллагьу Таала Къуранда айтгъан, артдагъы 10 да гечени ичинде, Рамазан айны ичинде бар деген Къадир гече. Шо Къадир гечеде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан артдагъы 10 да гече деген. Муна гьана гьали артдагъы 10 да гече де биз. Шо 10 да гечени ичинде айрыча бир гечеси бар, خير من ألف شهر деген, 1000 айдан яхшыдыр деген. Гьара, гьара ойлашып къарасакъ, 1000 ай 83 йыл и 4 ай, 3 ай, шолай бола примерно. Шо гече сен Аллагьгъа ибадат эте туруп, ибадат эте туруп къаршы болсанг, сен сана, Аллагьу Таала сагъа 83 йыл ибадат этип тургъан яда Къуран охуп тургъан йимик, салават салгъан йимик, шолай уллу зувап яза. Алдынгъы умматлагъа болмагъан, Аллагь бизин умматгъа берген уллу савгъат. Алдынгъыланы оьмюрю узакъ болгъан, кёп ибадат этип бола болгъан. Бизин оьмюрюбюз къысгъа, гьар йыл Аллагьу Таала муна шулай бизге уллу шанс бере. 83 йыл керен оьмюрюнгню артдырмагъа. Ибадат булан оьзю де. Оьзю де къайсы гюнлер гелип бола деп сорагъан заманда Пайхаммар алайгьиссаламгъа именно шо гече нечётный числону айтгъан. 21, 23, 25, 27, 29. Амма шу 10 да гюнню ичинде къайсы гюн гелип къалып да бола деп де айтгъан. Лап да бек алимлер кёбюсю тартагъаны, къайсы гече болма бола деп айтагъаны, 27-нчи гече айрокъда, шогъар бек гьаракат этигиз. Озокъда, 10 да гечени ичинде де болма бола, шондан да ханта болмагъыз. Аллагьу Тааладан не тилейик, не дуа этейик шо гече деп Пайхаммар алайгьиссаламны агьлюсю Айшат радияллагьу ангьа сорагъан, не айтайыкъ деп Аллагьдан тилейик. Тилегиз деген: اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. Билмейген адамлар къумукъча шо дуа айтма тарыкъсыз. Аллагьым, сен гечме сюесен, гечеген Аллагьсан, чомарт Аллагьсан, бизден геч деп тилегиз дей. Аллагь гечсе сизден, къалгъан дюньяны бары да къайгъылары енгил бола. Аллагьу Таала шо гечгенлерден болмагъа, шу Рамазан айны къадирин билгенлерден болмагъа, шо 83 йыл болагъан, 1000 айдан яхшы гече болагъан гечеге бизге де ва бизин агьлюлерибизге де ва ювукъларыбызгъа да къаршы болуп, шо гюнню баракатын алмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا.